tandem dulu bos. Wih, kenapa ini? Crash bos. Crash mas. Wah. Kenapa nggak dibawa ke tempat lain aja dulu? Jangan di sini. Takut keburu rame. Terus gimana itu? Cuma nggak ada yang bawa masalahnya. Hah? Motor ini. Apa ya? Dia kayaknya mau turun deh. Turun. Mau turun. Turun. Ayo mas. Tanggungnya lempar. Itu loh. Takut keburu ada polisi. Ayo saya langsung gue nya. Siap, naunya. Oke, thank you. Sama-sama. Siap. Oh, sama-sama. Thank you. Siap. Yoi. Oke. Oh, guys. Keep safe riding, guys. Safety first, oke. Terusan, you know lah, ada yang crash. Cuman ya mau gimana lagi. Selalu pelan-pelan ya naik motor. Hati-hati pokoknya. Tadi udah makan satu di atas. Untungnya gua langsung sigap tadi ke situ. Ya kebetulan gua kan lewat, jadi ada apa kata gua, rame-rame, ternyata ada yang crash bos.
parkir setempat. Tadi banyak yang crash anjir, cuman gua ngerekamnya satu doang.
Karena kebetulan pas gua balik tuh udah pas gua ke tempat nongkrong yang crashnya terjadi, yang cowok sama cewek. Hari ini tuh di Lembang yang crash ada berapa ya? Ada 3 R25 yang gua post, yang lainnya enggak. Beat itu pasangan cowok cewek. Ya, gua ketemu sama teman gua nih, sama ceweknya juga tuh di depan. Ini Aben, tuh si Airport di depan itu.